Malih pamargin wanti warsa arus lalu lintas ring wewidangan Kuta jagi wénten pengalihan miwah penutupan. Pengalihan kalaksanayang saking tanggal 31 Desember saking galah 12 siang. Kapolsek Kuta Kompol I Nyoman Wirajaya maosang pengalihan arus lalu lintas kalaksanayang ngawit tanggal 31 Desember warsa 2017 ngawit galah 12 siang. Pengalihan kakawitin antuk ngluputang kawéntenan parkir sané wénten ring Jalan Legian, Jalan Pantai Kuta miwah Jalan Melasti. Penutupan arus lalu lintas jagi kalaksanayang ring simpang Jalan Patih Jelantik ngruruh sisi kauh, Jalan Legian ngruruh sisi kelod, simpang Bemo Corner ngruruh sisi kauh, selantang pasisi kantos simpang Jalan Melasti, simpang Kartika wiadin Pasar Seni. Pengalihan taler kalaksanayang ring arus lalin ring Jalan Dewi Sri ngruruh Sunset Road, Jalan Nakula, Jalan Raya Kuta, Jalan Setiabudi ngruruh Bypass Ngurah Rai, Jalan Tegalwangi, simpang Bemo Corner ngruruh Jalan Raya Kuta, miwah Jalan Raya Tuban. Majeng kantong parkir kasediayang ring sentral parkir, mawinan nénten wénten sané parkir ring badan jalan. Pengalihan arus nanti berlaku sesuai dengan kesepakatan dengan bendesa adat itu jam 12 siang. Tanggal 31 jam 12 siang sudah kendaraan itu sudah tidak boleh lagi masuk ke Kuta. Dan himbauan sudah kita jalankan kepada para hotel, seluruh stakeholder yang ada pariwisata di Kuta sudah menerima surat himbauan tentang adanya, apa namanya, penutupan arus lalu lintas pada saat tanggal 31. Ya, untuk masyarakat agar jangan nanti memasuki wilayah Kuta menggunakan kendaraan di atas jam 12. Kalau dia memang akan, apa namanya, ikut memperingati akhir tahun, dia harus datang lebih awal. Kalau tidak, siap-siap jalan kaki dia nanti. Mapaiketan ring panreptianipun, Polsek Kuta nedunang samian personil kawantu Polresta Denpasar miwah Polda Bali sané jagi kaulengang ring kutus genah. Rai Swantara, Bali TV.